Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahlallahu al-bai'a wa harrama riba. Faman ja'ahu mau'idatu mir rabbih fantafalahu masalaf wa amruhu ilallah wa man ada faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Para bapak, para ibu, kemarin sudah kita sampaikan separuh dari ayat ini bahwa ancaman orang-orang yang pemakan riba kemarin sudah kita sampaikan ada dua, ada ribal qardi, riba yang timbulnya dari akad utang piutang. Yang kedua ribal b itu riba yang timbul dari jual beli barang-barang ribawi, yakni makanan dan uang. Itu kemarin sudah kita sampaikan. Lah, orang-orang pemakan riba, Bapak Ibu sekalian, ancamannya besok di hari kiamat, tatkala semua makhluk ini dibangkitkan dari kubur maupun yang pada saat itu ini hidup, jadi yang sudah meninggal maupun yang pada saat hari kiamat itu hidup, itu tingkah polahnya, haliahnya, keadaannya itu seperti orang mabuk, seperti orang gila, orang mabuk, orang yang terkena sihir atau orang yang terkena gangguan jin. Itu kata Allah, yatakhabbatuhu syaitan minal mas. Lah, orang-orang ini biasanya punya prinsip innamal bai' mithlu riba. Jadi mereka itu tidak peduli, yang penting jual beli itu dapat hasil banyak. Orang hutang itu juga harus dapat hasil begitu. Karena punya prinsip jual beli dan riba itu ya sama saja. Itu orang-orang yang berprinsip demikian. Biasanya itu ngomongnya begini, Bapak Ibu. Ya sing penting kan podo geleme. Lha nyapa lho ora enek sing dirugekne. Itu biasanya begitu. Kan dia mau. Saya pinjami 1 juta, dia ngasih 1.200.000 kan dia mau. Yang penting sama maunya, nggak ganggu orang lain. Nah, itu biasanya begitu. Lah padahal wa ahlallahu al-bai'a wa harrama riba. Padahal Allah jelas-jelas menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Riba baik yang timbul dari jual beli maupun riba yang timbul dari akad utang piutang. Jadi ada bedanya antara riba dengan jual beli. La faman ja'ahu mau'idhatun mir rabbih. Faman mongko utawi sapane wong iku ja'ahu teka ing man apa mau'idhatun pitutur mir rabbih saking pangerane man, kemudian fantaha mongko nuli mareni sapa man, mareni ora mangan barang-barang riba, falahu mongko iku manfaat kedue man ma utai barang salafa kang wis kelewat apa ma, lawa amruhu utai perkarane man iku ilallahi den pasrahake marang Allah. Maka bagi orang-orang yang asalnya belum tahu, Bapak Ibu sekalian, kemudian tahu
Seperti kita-kita ini insya Allah sejak kecil kita tahu. Karena diajari di madrasah, diajari di sekolahan bahwa makan barang riba itu haram. Kemudian setelah kita tahu, kita tidak melanggar aturan-aturan itu. Atau gitu ya, orang-orang yang jauh dari ulama atau orang mu'alaf. Mu'alaf itu baru masuk Islam atau jauh dari pendidikan agama. Jadi sampai teko tuwek, sampai teko remaja ini nggak tahu kalau riba itu haram. Tapi kemudian setelah dia tahu, dia kapok encit, berhenti, mareni, menjauhi makan barang-barang riba. Maka orang-orang yang seperti ini, orang-orang yang kapok gitu ya, setelah dia tahu bahwa makan riba itu haram, ancaman seperti ini, kemudian dia berhenti. Cara profesi dan profesi bang titile kemudian mandek gitu ya, tidak diteruskan lah. Oh bakne ngono iku haram. Maka kata Allah, falahu masalaf wa amruhu ilallah. Maka insya Allah yang telah dilakukan itu diampuni oleh Allah. Artinya kalau yang sudah berlalu ya berlalu, tidak menjadi momok begitu ya. Jadi tidak menjadi beban karena memang belum tahu. Ya. Fantaha falahuma salaf wa amruhu ilallah. Oleh Allah diampuni, mergo gak eruh. Lah tapi waman utai sabane wong iku ada bali sapa man mangan barang riba karena menyamakan dengan transaksi-transaksi yang halal. Faulaika mongko utai mengkono-mengkono man iku ashabun nari, piro-piro penghuni neraka. Hum halih utawi ulaik fiha ing dalem nar iku khaliduna, piro-piro kang langgeng kabeh. Nah sebaliknya Bapak Ibu, kalau orang ini sudah tahu bahwa riba itu haram, riba itu ancamannya berat, tetap saja dia melakukan itu, perbuatan-perbuatan transaksi-transaksi riba, kemudian dia memakannya, maka orang-orang seperti inilah kelak menjadi penghuni neraka. Naudzubillah min dzalik. Jadi kita jangan sampai termasuk orang-orang yang sudah tahu bahwa itu haram, bahwa itu riba, tetap saja dilanggar. Jadi hikmahnya dan asbabnya itu memang kemarin sudah kita sampaikan sangat nyata begitu. Umpama riba yang timbul dari jual beli. Bagaimana orang berhutang ini kan orang yang sangat membutuhkan. Jadi wong utang niku sangat membutuhkan. Makanya ulama itu antara sodakoh dengan menghutangi itu ulama tidak sepakat besar mana pahalanya. Itu tidak sepakat. Sebagian ulama mengatakan yang baik sodakoh, karena sodakoh itu tidak mengembalikan. Tapi sebagian ulama yang lain itu mengatakan yang besar pahalanya itu menghutangi. Kenapa? Karena kalau menghutangi, jenis wong utang niku mesti wong butuh. Gitu. Wong utang niku mesti wong butuh. Kadang butuhnya tenanan. Tapi lek sodakoh, wong sing disodakoh ini ku dereng mesti butuh. Jadi wong disodakoh ini ku durung mesti butuh. Tapi lek wong utang mesti butuh. Jadi jenengan ya, yes, gampangannya pas masak enek pitik gering lah, dibelah. Lek wong disorin kan ngoten. Lek wong disorin niku Bapak sekalian. Belah pitik niku teko tanggane nggih to riyen nggih, leres. Wisin wae gak teko tanggane, mesti teko tanggane. Ditum-tum nih. Saat ini kan
Nah, coba saat ini jenengan saat ini lho nggih. Kelan iwak pitik sedekah ning tanggane. Dereng mesti mahrem Bapak Ibu sekalian. Saestu niki. Dereng mesti lek mahrem. Durung mesti lek butuh. Mergo kadang lho ya iwak pitik ini sakniki wis dudu barang mahal gitu. Kayak tak gaya apa ya ora tak tampa ki aja kok ya sakne. Akhirnya ditampa senajan to bindrang-bindrang sesuk dadi pakan pitik. Mulakno ulama ini mboten sepakat. Ganjarannya kendi antarane ngutangi kalih sedekah. Lah balik teng riba. Lah wong jenenge utang niku mesti wong butuh. Lah kok dibebani bayar luweh sangka sing di utang. Lah niku jenenge kan nggih wis wong rubuh dadak dibelek iki napa. Dilepi tangga gitu. Sudah jatuh tertimpa tangga. Mulane nggih dosane niku gedhe. Dosane niku gedhe. Napa malih lek mulor bungane berlipat-lipat ngoten nggih lek wong titil ngoten ya. Jadi kok perjanjiane tanggal 20 Juli lunas. Bungane 200.000. Kok kliwat tanggal 20 mundak malih ngoten nggih. Napa malih pinjol-pinjol luar biasa. Jadi berbunga-bunga sampai ndak karu-karuan. Mulakno dosane gedhe. Pramila Bapak Ibu sekalian, kados prinsip ingkang kita sampaikan karena hadisnya itu memang ada dua, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang yang mengambil manfaat dari sesuatu yang dihutangkan maka ini riba. Yang satunya hadisnya adalah khiyarukum ahsanukum qada'an. Sebaik-baik orang adalah apabila mendapatkan pinjaman maka dia mengembalikan yang lebih baik atau lebih banyak. Nah, dari prinsip ini awake dhewe niku lek ngutangi ya aja sampai njaluk luweh, apalagi disyaratkan. Tapi satu sisi awake dhewe pas utang, ngoten nggih. Ya engko lek pas nyaur niku diluwi utawa dinge apa ngono. Itu sebaik-baik orang nih. Jadi wong diutangi saat kita mengembalikan ada sesuatu yang kita berikan kepada yang meminjami. Itu sebaik-baik orang. Dan ini pernah dilakukan oleh Rasulullah ketika meminjam anak unta. Rasulullah pernah meminjam anak unta. Dulu minjamnya kecil, tapi kemudian saat mengembalikan Rasulullah mengembalikan dengan yang lebih besar dari unta yang dipinjam. Akhirnya sahabat bertanya, muncullah hadis itu. Khairukum ahsanukum qada'a wa fi riwayatin khiyarukum ahsanukum qada'a. Jadi sebaik-baik orang itu adalah ketika mengembalikan pinjaman itu mengembalikan lebih atau lebih banyak atau lebih baik. Itu kata Rasulullah. Nah, Bapak Ibu sekalian, saat ini karena demokrasi yang sedemikian kebablasan, banyak orang itu punya prinsip itu dalam segala hal itu seperti yang saya singgung di awal. Jadi wong niku pokok prinsipnya kata sing demokrasi ini, sing kebablasan niku. Wong niku pokok ra ganggu liyan. Lek enek perjanjian pokok padha geleme, lek transaksi pokok padha geleme iki yo ora kan yo ora apa-apa. Itu demokrasi kebablasan. Sehingga umpama orang jual beli ayam tiren mati kemarin, tiren mati kemarin. Niku padha ruwe gek padha geleme ngene iki nggih. Dengan berprinsip padha geleme nggih dilakukan juga. Hutang-hutang juga begitu. Wong dhek gelem kok. Awakmu kok usil. Ini gawat ini Bapak sekalian. Kalau
segala sesuatu itu prinsipnya asal tidak mengganggu orang lain, asal sama-sama mau. Lah ini gawat. Yang terjadi adalah pelanggaran-pelanggaran syariat yang luar biasa. Nyuwun sewu. Orang zina, orang selingkuh itu kadang banyak yang prinsipnya seperti itu. Ya nyapa lho bojoku tak ngonokne ya gelem. Iku bojone tak ngonokne ya oleh. Aku ya ora ganggu wong. Ya padha geleme. Lah gawat Bapak sekalian, gitu. Gawat. Sing penting padha geleme, sing penting ora ganggu wong. Sing penting sepakat, bahaya Bapak sekalian. Saestu nih. Akhirnya orang minum, orang apa, yang penting nggak ganggu orang. Begitu. Yang penting tidak merugikan orang lain prinsipnya. Ini gawat. Yang penting sama maunya. Nah inilah yang terjadi di masyarakat kita saat ini. Loh bener nih. Mulane amar ma'ruf nahi mungkar itu motif atau faktor yang paling mengganjal, yang paling menghalang-halangi adalah prinsip-prinsip hak asasi manusia dan demokrasi seperti itu. Jadi saat ini kena wong udoh to penak wong. Ngoten niku lek jenengan elok nih gitu. Niku nggih jenengan sakit kecelatu lho nggih. Lha saestu niku. Mesti nyente-nyente. Gak sah ngurusi kancane. Wah aku yo ora ganggu kowe ae. Openono awake dhewe kaya apik-apik oh. Ngoten ngeres iki. Saestu niku sekalian. Jadi prinsip-prinsip hak asasi ini lho. Hak asasi manusia, kemudian prinsip-prinsip asal nggak mengganggu orang, niki seringkali dijadikan alasan orang melanggar aturan-aturan Allah. Loh niki saestu lho nih. Ini tantangan-tantangannya awake dhewe niki, sehingga Bapak sekalian hidup di alam atau di negara demokrasi seperti kita ini, maka kesadaran pribadi, kesadaran di dalam memegang prinsip-prinsip agama, aturan-aturan agama ini sangat penting. Mergo jenengan niku nyun sewu, ora arep salat, ora arep poso, ora arep sinten sing badean. Lah mboten enten to nggih. Apa enten sing anu. Jadi saestu jenengan badhe usaha napa mawon gitu. Bang titil nganak nih nyekik sing anu. Mboten enten jenengan sing anu. Pokok padha geleme selesai. Jenengan arep ijol bojo. Ngapunten nggih. Wis to, sinten sing ngalang-alangi? Mboten enten. Mboten enten. Padha geleme. Nang bojone ya oleh. Mau anak ning bapak ya oleh. Oleh sebab itu kesadaran-kesadaran pribadi, sekali lagi kesadaran-kesadaran pribadi di dalam memegang aturan-aturan agama ini sangat-sangat penting. Niku saestu. Sing putri sami dalam hal aurat misalnya. Itu jenengan apa jengking arep piye? Ya sewu aja meneh gundak kudungan. Gitu. Wong wedok nih, gawe katok tok. Gawe kaos kotangan tok. Ayo sinten sing larang? Sinten sing wani nyelatu? Oleh sebab itu niki kesadaran-kesadaran pribadi ini sangat penting karena kita hidup di negara-negara yang multi agama, multi ras, multi budaya. Jadi kesadaran-kesadaran ini yang paling penting. Napa malih jenengan sing ono melok-melok napa? Melok-melok ibadahi wong Kristen. Ya mboten enten sing ngalang-alangi, Bapak sekalian. Lha sinten sing ngalang-alangi? Mboten enten. Sing ngalang-alangi awake dhewe. Kudu awake dhewe sing ngalang-alangi. Jadi kudu awake dhewe oleh ngene niku ndak oleh, ngene iki oleh. Ini penting sangat kita sampaikan, termasuk urusan riba. Riba niku ngoten. Yang menghalang-halangi hanya kita sendiri karena kita takut kepada Allah niku tok. Untuk selebihnya mboten enten.
undang-undang sing larang nggih mboten enten gitu. Tonggo teparo yo ora bakalan mengusik, tidak akan mengganggu. Ini penting kita sampaikan. Yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Niki diantara Allah memberikan peringatan kepada kita terkait hikmahnya, bahayanya orang riba dan hikmahnya orang menjauhi riba. Yamhaqu bakal ngelebur sapa Allahu Gusti Allah, ngelebur barokah ar-riba ing riba. Bapak sekalian, riba niku bakale ora barokah. Mulakno nyuwun sewu jenengan lek roh wong niku penghasilannya itu riba, jenengan pirsani pokoknya barang-barang sing tidak halal utamanya ini riba dan yang lain, jenengan pirsani niku bondone mboten barokah. Ndak barokah niku rena loro. Bandak barokah niku mergo oleh Allah niku dihancurkan, ndak bakalan sugih. Utawa ning Allah dingai sugih tapi dilulu. Sugih niku bondone dadi bondo fitnah teng keluargane. Niku jenengan pirsani. Niku pemakan riba atau orang yang berusaha lewat riba. Lho niku saestu niku. Jenengan kemutan zaman enek SD SB. Iki sing sausiane sak dhuwur kula to. Sak ngisor kula mesti kemutan SD SB. Porkas. Riyen Trenggalek itu pertama kali dikenal heboh sak Indonesia niku nggih mergo SD SB niku. Mergo enten sing entuk sak miliar. Kemutan nggih. Nggih. Pun sakniki jenengan pirsani. Dadi opo? Padahal sak miliar zaman sak monten lho nggih Bapak. Mulai sak miliar sakniki niku titik. Namung oleh lemah sak kulen. Lek lemah ten mriki nggih mboten enten sak kulen. Sak miliar titik. Iku zaman biyen. Dadi cara sakniki pinten nggih? Mungkin nggih 50 miliar misalnya ngoten. Cara sakniki. Bahkan lebih. Kan kathah nggih 50 miliar niki. Jenengan pun nanti nyepeng. Ngitung nuli mawon kula nggih mboten nate, paling nyepeng. Lagi. Wah, kuatah Pak Bu. Pun sak monten kathahe lho nggih. 100 miliar cara sakniki umpama. Jenengan coba telusuri. Dadi apa terus? Mboten dadi napa-napa. Begitu pula wong-wong sing ngoten-ngoten iki. Jan pirsani. Napa tukang ngoten napa ya resmi dadi bank titil napa-napa. Mboten enten sing barokah. Lek mboten ajur niku kathah bondone tapi mboten sae. Napa dadi gelute anak, dadi rusak itu rumah tangga ngoten. Niku saestu. Wah niki dawuh Allah nih. Wa yamhullahu riba. Jadi Allah akan melebur barokahnya penghasilan-penghasilan lewat usaha-usaha riba. Niki dawuh Allah. Lah wayur bisodakot, wayur bilan nambahi, nikel-nikelake barokah. Sapa Allah. As-sodakoti ing piro-piro sodako. Sebaliknya wong niku lek nyambet gaene sae, zakat nggih tertib, sodako nggih peduli, insyaallah niki barokah. Barokahe wong sing sae ngeten iki nggih. Niki nggih rena loro. Urung mesti maksud barokah, mesti sugih wonten. Kadang ya pancen sugih, gitu. Kadang nggih biasa utawi melarat. Ning uripe ayem, uripe tenang. Lho niku saestu ning. Jenengan pirsani mawon. Jadi kadang di luar dugaan ngoten. Gur bakul tempe tapi roro kuat haji. Gur bakul es ider ternyata anake lho lulus neng akpol, lulus kedokteran.
iso mondokne anak, iso nyekolahan ngoten. Niku barokah. Lha itu niku kuwata. Jadi titik tapi ayem, gitu, mboten dadekne fitnah, utawi dinge sugih. Niku maksudipun barokah. Lek jenengan mestine beliau milih sing ngoten niku, timbangane sugih tapi geger mawon. Cara wedok ora sampai ditinggal rabineh. Utawi akhirnya anake giyak karu-karuan, gitu. Niku kan dianggur biasa-biasa Bapak Ibu. Tapi tenang ayem. Wong panganan enak niku kan mboten barang sing dipangan. Gitu. Jadi panganan enak niku mboten kok barang sing dipangan lho nggih. Niku namung berapa persen ngoten. Tapi panganan enak niku berkaitan karo ati lan pikirane pas tenang, gitu ya. Karo awake sehat. Nopo malih ketambahan luwe wes, masyaallah. Lha saestu niku. Gitu. Kuwi taruh daging ndak karu-karuan gitu. Lah lek gelote ngono karo bojone gitu. Gelote karo anake. Belas mboten enak, Pak. Mboten enak. Demikian pula kendaraan. Demikian pula omah. Luar kok mau 5, yo 1000. Lho tapi sing kono bojo siji. Sing kono bojo siji. Lak sami ngenes nih Pak Bu, anak bojone nih. Sing nang kene yo ngenes. Gelut mawon. Mboten penak. Sing lanang yo kerep kebandem cutil. Mboten penak, saestu nih.